Azekka-nni deg yiḍ, Sidna Ɛisa iḍher-as-d i Bulus, yenna-yas: Be of good cheer, Paul. Ur ttaggad ara. For as thou hast testified of me in Jerusalem, axaṭer am akken tcehdeḍ fell-i di tmurt n Lquds, so must thou bear witness also at Rome. Ilaq daɣen ad tcehdeḍ fell-i di temdint n Ruma.